Basuh gak muko dulu. Ni bangun tu pakai bedega ko talipon selalu nyo teh. Taik mato pun betepek uwek lagi. Yo aku tahu mung tuwe. Tapi nok mutoh jugok kalu duk gini sokmo. Aduh, oi, kalu di kome. Lobe molek napok deh. Beranilah mu. Ha, muko gulawe takdok depe muko. Ha, berani tu kalu kuba tengok luruh tanduk tu. Oh, padahal tuwe bojeng beloh punggung jah. Kalu alik luar, peruk tu kecut pahik eh. Oh, kalu video call ngan gewe gak ehek, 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 aku berdedak atah belake ke. Sarulah. Dale sehari pak limo kali masuk Shopee, masuk TikTok Shop. Acu tengok gak kak tu eh. Stoking Algini berapo puluh jenih doh tu. Takdok dok beli-beli eh. Oh, alalah. Cekaknyo selfie teh. Penak jugok aku nak ambik gambar tulo ni. Kalu muko tu sedak tengok tak apo jugok. Ni gak beleming belengah tawah kulik muko tu. Acu guno kasih skincare gak baru come kulik wajoh. Aduh, ngepeng pulok doh.